Man yaa yi ti politicians ŋɔ zaa shee ti labi bo ninvuɣu maŋa. Ni ti politicians maa di shee ti labi bo ninvuɣu maŋa. Eh, ti pa ti kɔni kpɛla n bari ya n ti piira afanim maa na. N ti yɛn zaŋ to ma nyini n karim Kuraani zoma Aduma Naawuni. Nyɛ mi din bɛ di Yini mi din nyɛ shɛm. Laa ka ti pa yɛn niŋda di pa laa ban bɔŋɔ naan zaa ta Ba ba ti eh, saha maa lan kan zuɣu ti daafanim maa pam gba bɛni. A yi nyɛla afa so ka di ŋmanila liɣiri ka bi tooi ka o yina ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ka a ku yuli li di pa bi nya o la duu. Eh, ma sokam zaa ha mali o ninsalisili yaata tariga ka sokam mali o ni zɔri Naawuni ti paai shɛm bɛ zaa ku tooi nya laa. You understand? Kaman eh, a bi nya Tamale ta, eh, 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 Tamale Central MP ŋɔ currently o kpaŋ o maŋ pam. Ko kpaɣu maa ni bɛni maa Ti ni ʒiya ŋɔ mutaya ni gbiri kɔbili shɛŋa Tamale Central, Naawuni bi yɛn yaa ni o bela opposition a ku tooi believe li. So MP shɛba ban yɛri ti ni bi be opposition ka ku tooi tum tuma di saha ʒiri ka bi ŋmariti maa.